Владимир Путин президент пуҫарӑвӗпе йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн амӑш капиталӗн программине тепӗр виҫӗ ҫуллӑха тӑснӑ. Ҫавӑн пекех кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен укҫа-тенкӗпе усӑ курмалли мелсене анлӑлатнӑ. Ҫӗршывра демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнине тата ҫемьесене патшалӑх тӗревӗ кирлине кура амӑш капиталне 2021 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен пама йышӑннӑ. Аса илтеретпӗр, программӑна 2007 ҫулта ӗҫе кӗртнӗ. Унтанпа Чӑваш Енре 82 пин ҫемье сертификат илнӗ. Федераци хыснинчен республикӑна 20 миллиард ытла тенкӗ килнӗ. Танлаштарма ку вӑл регионӑн кӑҫалхи бюджечӗн ҫурри. Нумай ҫемье амӑш капиталӗн укҫи-тенкипе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ытларахӑшӗ пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Ҫавӑн пекех ача сачӗшӗн тӳлекенсем тата шкул ҫулне ҫитменнисене хушма пӗлӳ паракансем чылайӑн. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ амӑш капиталӗн укҫипе садикшӗн тӳлеме ача виҫӗ ҫул тултарасса кӗтмелле мар. Сертификата алла илсенех унпа усӑ курма юрать. Ҫемье тупӑшӗ пысӑках мар пулсан патшалӑх пулӑшма хатӗр. Амӑш капиталӗн шутӗнчен кашни уйӑхра укҫа илсе тӑма пулать. Анчах ӑна кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ҫуралнӑ иккӗмӗш ачашӑн ҫеҫ параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫемьери кашни ҫын пуҫне тивекен уйӑхри вӑтам тупӑш виҫине шута илеҫҫӗ. Амӑш капиталне кашни уйӑхра усӑ курас тесен заявленине пенси фондне ача ултӑ уйӑх тултариччен ҫырсан ҫак укҫана ача ҫурални тапхӑртанах пуҫласа тӳлеме тытӑнатпӑр. Енчен те ултӑ уйӑх тултарсан, тултарнӑ хыҫҫӑн ҫырсан тепӗр уйӑхран тӳлеме тытӑнатпӑр. Тупӑш ҫинчен документсемпе ҫирӗплетмелле, ӗҫ укҫи илни ҫинчен ӗҫ паракан организацинче тӑратнӑ справкӑсем, енчен те ҫемьере аслӑ ача вӗренет пулсан стипенди илни ҫинчен тата ача-пӑча пособисем илни ҫинчен хӳтлӗх пайӗсенче илнӗ справка. Енчен те ҫак справкӑсене хӳтлӗх пайӗнчен илнине тӑратмасан пенси фончӗ хӑй амӑшӗсем ыйтнипе ыйтса илме пултарать. Уйӑхсерен паракан укҫана ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен тӳлеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра унӑн виҫи 8910 тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.